Tamai keimami vakalomalagi, warevi au e dua na ka meu solia kina na vakacegu vei ira na vakarorogo edai, sa tu duadua ga vei kemuni. Au lako mai na kuvu ni soso, na lesu tale na kuvu ni soso. Gadreva na nomuni veivakasinaiti na Kalou na Yalo Tabu na noqu bula, mo ni biuta na Kalou na Yalo Tabu ena nomuni vosa ena gusuqu. Keimami suka na vakarorogo ivunau sigalevu edaidai, keimami suka na vakacegu ni ko ni sa sotavi keimami na neimami Kalou. Ni ubi au ena ruku ni nomuni kauveilatai, ni sereka na wa ni yamequ mo ni vosa kina na Kalou na Yalo Tabu, Jisu na noqu isoro kei vakabula. Na itukutuku ni Easter weekend, na itukutuku ni Siga ni Mate, e tiko sara ga e semati tu ena iotioti ni tukutuku ko na vunautaka na Kalou dauloloma oqo i vuravura taucoko. Na iotioti ni tukutuku e vunautaka na Kalou e vuravura oqo me baleti keda taucoko na tamata, e tiko na vola ni Vakatakila, kena wase e 14, tikina e 6. Na vosa ni Kalou e vakaraitaka vaqo: Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura. Joni ena yanuyanu o Patimo, nona tiko vakavesu i kea ena 96 yada, qai raica o koya e tolu na agilosi. Eratou vuka tu ena maliwa kei lomalagi kei vuravura. Eratou vuka tu baleta ni Kalou e vinakata me vakatotolotaki na itukutuku ka na kauta mai na bula tawamudu vei keda taucoko e vuravura. Na imatai ni agilosi e vuka mai, ena nona vakaraitaka na vosa ni Kalou ena Vakatakila 14:6: A sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, kei na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei ira na tamata. Ra veiwekani lomani, e raica o Joni e dua na agilosi e taura tu mai na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaki e vuravura taucoko, na veimatanitu, veimataqali, dui vosavosa, me rogoca na tamata taucoko e vuravura. Tabu saka yani na itukutuku ni bula oqo, na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, the everlasting gospel. Veiwekani lomani, na itukutuku cava ya? Na itukutuku na Jisu a mai mate ena vuku ni noda ivalavala ca. Ko na itotogi mate ko a dodonu me nomu, me noqu, me noda taucoko e vuravura, qai siro sobu mai na Luve ni Kalou me mai colata o koya ena vukuda, me mai taura o koya na noda mate, na nona bula tawacala, na nona bula tawamudu, qai solia o koya me nomu vata me noqu. Veiwekani lomani, ya na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, na itukutuku meda kila, me vakamatatataki vei ira na wekada. Levu era sotava tu na dredre edai. Ni o Jisu sa mai solia oti o koya vei keda na bula tawamudu ena delana cecere mai Kalivari, 2000 na yabaki sa oti. Tolu na ka bibi e gadreva o lomalagi me vakananumi keda tiko kina na Easter weekend ena veiyabaki. E cakava vei keda na Gone Turaga vinaka o Jisu Karisito, ka sega sara ga ni dua na ka edaru cakava rawa kina. Matai, tukuna o Paula vei ira mai Roma, na ivola vei ira mai Roma, na wase e 3, tikina 23 kei na 24. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, ka ra sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou, a ra sa vakadonui wale ga ena nona loloma, ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Au taleitaka na kena vakaperitania, "For all have sinned and fall short of the glory of God, and all are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus." Veiwekani lomani, tukuna vei keda na vosa ni Kalou ni tamata taucoko e vuravura oqo e valavala ca. Eda tautauvata kece ga. Ia na ka talei sa qai mai cakava vei keda o Jisu Karisito, sa qai mai mate o koya ena vuku ni nona dra kei na nona mate. O koya ga e vakatusa na nona bula ivalavala ca. Koya e ciqomi Jisu Karisito me nona Turaga ka nona iVakabula, e tukuna mai qo na vosa ni Kalou, e vakadonui koya free na loloma levu ni Kalou. Na cava na ibalebale ni justified? Dua na siga keda taucoko na rairai na mataveilewai ni Kalou. Eda vinakata se warai, talatala, lewe ni lotu, kece ira tale ga na sega ni lotu, eda na rairai taucoko ena mataveilewai ni Kalou. Tiko na turaga ni lewa, tiko na ivakadinadina era na agilosi, tiko tale ga na noda loya, ra veiwekani lomani, eda na qai rogoca ena siga levu nikua. Ni sa basika yani na noda bula ena mataveilewai yadudua, sa qai dolavi na ivola. Tu kece kina na vola itukutuku me baleta nomu bula. O, ka vinaka sa cakava o Jone. O, tiko tale ga oqo so na nona malumalumu. Sau ni valavala ca na mate. Sa qai ia na turaga ni na daunilewa ena mataveilewai vakalomalagi. Tauvi koya na itotogi mate. Ni sau ni valavala ca na mate. Wekaqu lomani, i kea na vanua sa qai lade mai ena yasamu na nomu loya, na noda daunitataro, o Jisu Karisito. Sa qai vakaraitaka koya na mataveilewai. Vinaka vakalevu, sa duavata kei na lewa e tau vei Jone. Ia oqo na noqu tamata mai vuravura, o koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. Koya sa ciqoma na noqu mate. Koya sa ciqoma na noqu dra, na noqu isoro me nona. Na noqu mate, au a mate ena vukuna. Na noqu bula, au sa solia me nona. Au sa ubi koya ka vakasulumi koya ena noqu bula tawacala, ena noqu yalododonu, ni rai tale mai o lomalagi sa sega ni raica na isulu loaloa eda tokara tu, na isulu ivalavala ca. Sa raica tale mai o lomalagi e dua na isulu vou sa tokara tu. Na isulu ni yalododonu nei Jisu Karisito. Sega ni bera tale na daunilewa mai lomalagi. Oi, sa ubi koya na yalododonu nei Jisu, sa laurai vua na bula tawacala. O Jone, dau solia vua, vagalalataki me sa rawata na bula. Wekaqu lomani, ya gona na justified freely ko tukuna tiko o Paula vei ira mai Roma. Ya na ka e cakava duadua ga o Jisu Karisito vei iko vata kei au. Sega tale ni dua e rawa ni cakava. Noqu talatala, eratou na lewe ni noqu lotu, noqu matavuvale, sega vakadua. Se na ka vinaka au cakava, e sega vakadua niu vakadonui kina, au vakadonui wale ga niu ciqomi Jisu Karisito me noqu Turaga, noqu iVakabula, kau vakabauta na nona mate, na nona isoro me noqu. E ya na itukutuku vinaka ni Easter. Wekaqu lomani, e vakananumi tiko kina o vuravura ena veiyabaki ni bera ni sogo na katuba ni nona loloma. Kena ikarua, volavola o Paula vei ira tale ga na isoqosoqo lotu mai Efeso. Levu tale ga mai vei ira mai Efeso era kai matanitu tani, era sega ni Jiu se Isireli. Na vakatokai na vosa vakaperitania na Gentiles, wili tale ga kina o keda i Viti. Sa qai vola o Paula vei ira na itukutuku cecere oqo. Ena Efeso na kena wase e 2, 12 kei na 13 kei na 16, sa qai tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Ni sa sega vei kemudou na Karisito ena gauna koya, dou sa sega ni matanitu vata kei ira na Isireli, a sa sega ni nomudou na ka sa yalataki ena veiyalayalati, a sa sega vei kemudou na inuinui, ka sa sega ni nomudou na Kalou e vuravura. Ia ena gauna oqo, dou sa tu vata kei Karisito, o kemudou ka yawa e liu, dou sa qai voleka mai ena vuku ni dra i Karisito, me vakaveivinakatitaki rau, ena vosa vakaperitania, reconcile tale ga ki na Kalou, me vaka ni sa dua bau na tamata ena vuku ni kauveilatai. Tukuna tiko o Paula vei ira na kai matanitu tani, na soqosoqo lotu e Efeso, i liu kemudou a sega ni nomudou na veiyalayalati a cakava na Kalou vei ira na Isireli. Na Kalou oqo e warai ni nomudou. Oqo nodra ga na Isireli, koya a veiyalayalati ga kei na matanitu e Isireli. Ia na gauna oqo, nomudou sa mai ciqomi Jisu Karisito. Nomudou sa mai tu vata kei Jisu Karisito. O Jisu sa kauti keda vata mai, meda sa mai reconcile-taki, meda sa mai semati ka vakaduavatataki, meda sa nona tale ga na matanitu ni Kalou. Meda sa nona lewe ni matavuvale tale ga na Kalou. Wekaqu lomani, na itukutuku rogorogo vinaka oya. Keda eda tamata ivalavala ca taucoko. Totogi valavala ca tu vei keda. Sau ni valavala ca na mate. Ena yasana kadua e tiko kina na Kalou, e warai na nona ivalavala ca, na bula tawamudu e tu duadua ga vua. Sa sega ni rawa vei keda meda takoso tiko, meda lai yacova na Kalou, baleta na ivalavala ca e tawasei keda mai vua na Kalou. Aisea 59:2. Wekaqu lomani, sa rai tu na Kalou dau loloma oqo ena nona lomani iko vata kei au. Ena nona lomani vuravura sa vakasamataka tu na Kalou, ke na warai ni cakava e dua na ka, o keda taucoko oqo ena buka waqa i eli. Sa qai biuta tu na nona itutu cecere mai lomalagi na Gone Turaga vinaka o Jisu Karisito, me siro sobu mai, me mai mate vakaloloma ena vukuda, me rawa vei keda meda takoso, meda lai rawa, meda lai semati keda meda matavuvale ni Kalou. O Jisu Karisito duadua ga, koya e semati keda. O koya na noda ikawakawa bula ki na bula tawamudu. Wekaqu, ia na ka cecere e guilecava tu e levu na tamata taqusaka yani e vuravura nikua. Levu tale ga na lotu vaKarisito e sega tu ni kila na titobu ni nona loloma na Kalou. Ni o koya sara ga e mai reconcile-taki keda, e mai semati keda me rawa vei keda meda rawata na inuinui ni bula tawamudu. Na kena ikatolu e vakaraitaka na kena bibi ni nona mai mate o Jisu Karisito ena vukuda. E vakaraitaka tiko o Paula vei na soqosoqo lotu mai Kalatia. Na Kalatia wase 4, tikina e 4 kei na 5, tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Ia ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa qai tala yani na Luvena na Kalou. O koya sa sucu mai na yalewa, sa sucu me lewai koya na ivunau, me voli ira kina sa lewai ira na vunau, meda vakabauti kina meda luvena bau. Vakaperitania tukuna vaqo: But when the set time had fully come, God sent his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those under the law, that we might receive adoption to sonship. Veiwekani lomani, na ka talei e cakava vei keda o Jisu Karisito. Dina ni da tamata ivalavala ca, na gauna ga o sa sorovaka kina nomu bula, vakatusa na nomu ivalavala ca, ka ciqomi Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula, e ciqomi iko, e adopt-taki iko na Kalou dau loloma oqo, mo sa luve ni Kalou tale ga. Ya na ka cecere e solia vei keda na Kalou, o Jisu Karisito, ena nona nanumi keda me solia vei keda na itutu cecere oqo. Ni o sa sorovaka ga na nomu bula vei Jisu Karisito, ka o sa ciqomi koya me nomu Turaga ka nomu iVakabula, e vakadonui iko na Kalou, e semati iko, reconcile-taki iko mo lewena tale ga na nona matavuvale na Kalou vinaka oqo, ka okati iko tale ga na Kalou mo sa luve ni Kalou tale ga. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou. Keda raica vakavinaka, ra veiwekani lomani, na bula tawamudu e solia ga vakailoloma vei keda na Kalou. E sega ni o qai cakacakataka tale. Sega ni o qai sauma dua na ilavo levu, se mo lai cakava qo, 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 mo rawa ni vakadonui kina. Ia na ka ga o cakava, mo ciqomi Jisu Karisito. E solia vei iko as a gift na bula tawamudu na Kalou dau loloma. Me vaka ga na isolisoli taucoko, na ka ga mo cakava, mo ciqoma ena vakabauta ni sa nomu, sa na nomu dina ga. Veiwekani lomani, ya na itukutuku talei ni Easter e solia vei keda na Kalou. E vakananumi keda tu ena iotioti ni tukutuku me na vunautaki, me kila taucoko o Viti ena gauna ni lockdown oqo, ena gauna ni COVID-19, me da kila ni o Jisu sa solia vei iko na bula tawamudu me nomu. Kakua ni lomaleqa na wekaqu. Kakua ni yalolailai. Na bula tawamudu sa nodaru nikua ena vuku i Jisu Karisito. Ya na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Sega wale ga ni cava kea na nona veivakabulai. Jisu a mate ka tu cake tale mai na mate. E tu cake tale vakataki koya ga. E rawa ni solia vei keda e dua na inuinui kei na dua na yaloqaqa ni Kalou kedaru qarava, koya e Kalou bula. He is the living God. Koya e sega ni Kalou mate. E tu cake tale ki na dua na bula vou. Na kaukauwa vata ga oya e tu vata kei kedaru ena gauna sara ga edai. O struggle tiko beka mai ena vuku ni dua na malumalumu. Dou mateni, dou vakayagataka vakawasoma na drugs, dou yalewa, dou tagane. Veiwekani lomani, na kaukauwa koya e mate tu cake ga kina vakataki koya o Jisu Karisito kei na dua na bula vou, koya e rawa ni solia tale ga vei iko ena Easter weekend. Koya rawa ni sereki iko mai na ivesu ni valavala ca. Jisu rawa ni vakabulai iko. Jisu se lomani keda tiko ga edai. Se rawa ni da rawata na bula tawamudu baleta o koya na Kalou dau loloma. Na wekaqu, Jisu sega wale ga oya. Sa lako cake sara ena itikotiko tabu, ena vale tabu mai lomalagi, me sa noda bete levu nikua. Edai masulaki keda tu na Gone Turaga vinaka o Jisu Karisito. O sa rairai taura beka dua nomu ivola ni cegu, mo sa cegu mai na vale cakacaka. O sa vakasamataka tu edai. Isa, na cava me keitou kania na macawa mai qo? Na macawa ni ya, o ratou na luvequ, o ratou na vuli vakacava? Ni sa na tekivu na vuli. Jisu e nomu bete levu, e masulaki iko tiko edai. Ke sa rawa vua na Kalou me sira sobu mai, me mai solia vei keda free na bula tawamudu, me qai sega ni rawa vakacava me solia vei keda na veika kece ga oqo eda lomaleqataka tu edai? Baleta ni o koya e lomani keda ka dina. Na nona gagadre levu o Jisu me vakabulai iko, mo rawata na bula tawamudu, mo drau lai bula vata kei koya ena lomalagi vou. Ena ioloolo ka vakarautaka mo lomalagi, noda mai vakabulai free. Na matai ni agilosi sa qai kuria o koya na itukutuku ena veika meda cakava. Tukuna o koya na Vakatakila 14:7, dou rerevaka na Kalou. Fear God. Ni sa vakabulai iko wale na Kalou ena nona loloma duadua ga, o sega ni cakacakataka e dua na ka, qai kerei iko wale ga lomalagi mo rerevaki koya. Qo sega ni vaka na rerevaki. Qo sega ni vaka na veivakarerevaki me vaka e rua na veitacini. Dua beka vei rau e cakava dua na ka cala, o kena ikarua, ia, lesu mai o ta na yakavi au na mai tukuni iko. O koya sa na rere tiko. Baleta ni kila o koya yakavi na lesu mai o tamana cakacaka, ena mai cakava vua e dua na ka kaukaua. Qo sega ni o koya na rere ya. Na vosa vakaKiriki e vakayagataka o Paula, na nona vola koya na fear. Fear God ya, e vakayagataka koya na vosa oqo, na phobeomai. Kena ibalebale, deep respect to obey someone. Ena noda sa vakabulai wale ga ena loloma e solia wale tu na Kalou vei keda. O lomalagi e kerea wale ga vei keda na noda ciqoma na isolisoli oqo, meda vakarokorokotaki koya. Ena noda sa digitaka sara ga edai ena Easter weekend oqo, meu sa talairawarawa duadua ga vei koya na Kalou ka vakabulai au. Sa rauta me tukuna na qase o Solomoni na Tui ena ivola ni Dauvunau, wase 12, 13 kei na 14: Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Na rerevaka na Kalou, e rau veitacini se rau veiwekani, e rau sala vata ga kei na noda muria, noda talairawarawa na nona ivunau na Kalou. Qo e so na dina sa tabonaki tiko ena loma ni lotu vaKarisito e vuravura edai, na noda talairawarawa ki na ivunau ni Kalou. Na rerevaka na Kalou, rau veisemati ga kei na noda muria na nona ivunau na Kalou. Solomoni na Tui, na nona vola tiko o koya na ivola oqo, na wase ni vola oya, o koya sa qase sara. Tu taucoko vei koya na ka taucoko. Na ilavo, na tamata cakacaka, na kakana, na vale levu, na palace e tu kina, nona serava lesu tale o koya na nona bula. Sa qai vakadinadinataka ga o koya ni tawa yaga taucoko na veika taucoko e vakabibitaka tu o vuravura ena gauna ya. Sa ka bibi duadua ga na tamata, ra veiwekani lomani, meda rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na noda itavi taucoko na tamata ena veitabagauna taucoko wili kina o keda edai. Ena vuravura ivalavala ca eda sa bula tiko kina edai. Na taro beka, na cava na ivunau? Na ivunau e 10, ra veiwekani lomani. Na kena imatai, meda kakua ni qarava tale e dua na kalou, na Kalou dina duadua ga. Na kena ikarua, meda kakua ni cakava e dua na matakau ceuceu, meda cuva vei ira se qarava. Kena ikatolu, meda kakua ni vakatawayagataka, vakayagataka tu vakasabalia na yaca ni Kalou. Kena ikava, na noda vakatabuya na nona siga tabu na Kalou. Na ikavitu ni siga, na nona siga tabu ni Kalou, meda vakacecegu kina. Na kena ikalima, meda vakarokorokotaki rau na tamada kei na tinada. Na kena ikaono, meda kakua ni laba. Kena ikavitu, meda kakua ni veibutakoci. Na kena ikawalu, meda kakua ni butako. Na kena ikaciwa, meda kakua ni beitaka vakailasu na kai noda se da lasu. Na kena ika-10, meda kakua ni kocova na iyau kai noda. Qo, ra veiwekani lomani, vakatakarakarataka na nona itovo na Kalou. Niu sa lomani mai vua na Kalou ka soli wale vei au na bula tawamudu, o yau, mo vakuai au mai na butako. Mo vakuai au mai, kocova na iyau ni kai nomu. Mo maroroya na nona isiga tabu na Kalou. Na veivakabulai ni Kalou ka veivakararamataki tiko kina na Kalou ena gauna ni Easter qo, e salamuria mai na noqu sa digitaka meu sa rerevaki koya, na noqu sa digitaka meu talairawarawa. Au tubu cake mai, au sa dau rogoca tiko mai ni o Jisu sa mai vakota na nona ivunau ena kauveilatai. Sa qai taura na gauna mo wiliwili, mo wilika sara ga vakai au na iVola Tabu. Sa qai mai raica na ka e tukuna o Jisu Karisito ena Maciu 5:17, 19. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau se na nodra ivakavuvuli na parofita. Au sa sega ni lako mai meu vakaotia, meu vakayacora ga. Jisu sega ni lako mai me mai vakota na kauveilatai. Koya e lako mai me mai vakayacora, me mai bulataka sara ga, me vakaraitaka vei keda na tamata tabu saka yani ni vunau e dodonu ga meda muria ka bulataka ena veisiga. Qai kuria o koya na tikina e 18, sa kaya vakaidina vei kemudou, ena takali mada ko lomalagi kei vuravura, ena sega ni takali mai na vunau e dua na matanivola lailai se dua na tikina lailai sara, ena yaco mada kece ga. Ena warai vakadua ni takali e dua ka lailai tiko na vunau e 10 ya, era na tu kece ga. Ena yali yani ko lomalagi kei vuravura, ena tudei tu ga na nona ivunau na Kalou. Baleta na Kalou koya e nona vunau oqo, koya e Kalou tudei tale ga. Tikina e 19 qai tukuna mai o Jisu, o koya oqo na vakatokai kina me lailai sara ena matanitu vakalomalagi, ko koya yadua ena talaidredre ki na dua na vunau oqo sa lailai sara, ka vakatavuvuli vaka kina vei ira na tamata. Ia ko koya ena vakabauta ka vakatavuvulitaka, ena vakatokai me levu ena matanitu vakalomalagi. Au kila o keda taucoko da vinakata meda levu ena matanitu vakalomalagi. Kalou vinakati keda meda wasea, meda vunautaka yani na nona ivunau e lomalagi. Kevaka e dua e vunautaka tiko e Viti, vuravura taucoko, veigauna sa oti yani, na veigauna sa tu e matada, ni sa boko na ivunau, o koya ena vakatokai me lailai ena matanitu vakalomalagi. Ni dua ga sa lailai, sa lomatarotarotaki sara tu ga na nona rawati lomalagi se warai. Ia kena lomani, ni sa vakabulai keda o Jisu Karisito ena nona loloma duadua ga na itukutuku cecere ni Easter oqo, Kalou, sa na vakauqeta ga na lomamu mo sa cavuikalawa, mo muria na nona ivunau ka vakatavuvulitaki ira tale ga na tani. Me idole ni nomu lomani ena loloma soli wale, na kena idole qo, au sa na cavuikalawa meu talairawarawa ki na nona ivunau. Au mai talairawarawa tiko, ra veiwekani lomani, sega meu vakabulai kina. Au cavuikalawa meu sa muria na ivunau ni Kalou meu talairawarawa kina, baleta o Jisu sa vakabulai au oti mai Kalivari. Na vua ni noqu vakabulai, au sa bulataka kina na nona ivunau. Au sa cavuikalawa meu sa talairawarawa meu muria na nona iSiga Tabu. Ni oti ga na nona vakananumi keda na Kalou, na noda vakabulai keda ena loloma soli wale na Kalou, qai salamuria mai na itukutuku ka tukuna vei keda na Kalou, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya. Fear God and give glory to him. Ni dua ga sa rerevaka na Kalou, o koya sa na vakarokorokotaka tale ga na Kalou. Na taro levu oqo, rawa vakacava meu vakarokorokotaka na Kalou? Tukuna vaqo o Paula vei ira mai Korinica, matai ni Korinica 10:31, o koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava na ka dou sa kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Veiwekani lomani, na kena vakarokorokotaki na Kalou e kovuta tale ga na ka eda kania, na ka eda gunuva, se na draki ni bula cava ga eda lako curuma, da lako curuma ni da vakarokorokotaka tiko kina na Kalou. Dua na siga au 7 na yabaki, au qasenivuli mai Tuvalu. Au tiko ena dua na bogi na yakavi, noqu supervise-taka tiko na nodra prep na gonevuli. Sa wacigucigu mai vei au dua na cauravou lailai. Lako ga mai o koya sa duri yasaqu, sa tarogi au sara o koya, Master Chuape, cava iko sega ni dau kana vuaka tiko kina? Why you don't eat pork? Au tarogi koya sara, baleta na cava na vu ni nomu taro? Sega, baleta niu raica na neitou italatala koya kana vuaka tiko. Koya tukuna vei keimami me keimami kania. Sega ni dua na ka. Ni da sa masulaka ga, sa savasava ena mata ni Kalou. Veiwekani lomani, na nona tarogi au tiko, sa qai masu tiko, Turaga, ni solia vei au na isau ni taro donu me solia vua na vakacegu. Ni oti ga na nona tarogi au, au sa mani tarogi, au sa mani tukuna sara vua, ke o na tarogi au, au na tukuna vei iko mo kakua ni kana vuaka, baleta au sega ni kana vuaka tiko. Ke vakatarogi nomu italatala, koya na tukuna vei iko mo kana vuaka, baleta koya e kana vuaka tiko. Ke o via vinakata ga mo kila na dina, e tara se warai, mo taroga ga na Kalou, sa vakaraici au toka. I vei na Kalou? Na Kalou tiko mai na iVola Tabu. Qo na nona vosa. Vei nomu iVola Tabu, tiko mai bure, ciciva, kauta mai, cici tale o koya. Kidacala sa baci wacigucigu tale mai. Qo, lako sara. Dolava na Vunau ni Soro wase 11. Mani vakaraitaka sara vua na tiki ni Vola Tabu. Vunau ni Soro 11, 1 ki na 8. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ka kaya vei rau, drau vosa vei ira na vei Isireli, ka kaya, oqo na manumanu e veiva kemuni na kania vei ira kece ga na manumanu e vuravura. Na manumanu kece ga sa wase sara na kena ququ, ka sa mama vakarua na kena, oqo ga ni kania. Tiko ga na manumanu e vakatara na Kalou me ra kania. Koya ga ko e mama vakarua na kena, vata ko wase na kena ququ. Vaka ko toka qo na yaloyalo. Raica vaqo na yavana e wase toka. Mama vakarua, vaka na bulumakau, koya a lako, e mama na co, lesu tale mai na dua na vanua rurugu, dabe sobu, sa qai lesu tale mai. Na kena, na co a mama tiko ya, me qai mama tale vakarua. Koya ko vakatara na Kalou me ra kania na Isireli. E savasava. Sa qai tukuni vaka, tosoya tale vakalailai, daru wiliwili tale vakalailai e liu. Ia ko ira oqo vei ira sa mama vakarua na kena, kei ira sa wase sara na kena ququ, ni kakua ni kania a kameli, ni sa mama vakarua na kena, ia ni sa sega ni wase sara na kena ququ, sa sega ni savasava vei kemuni. De so lako tiko na tokalau e loma, lako mai na camel soup, dua tale tiko vei iko na veleti. Kakua na wekaqu. Kei na koni, na koni e vaka e dua na kalavo, koya e bula ga vakalevu ena loma ni veivatu. Sa mama vakarua na kena, sa sega ni wase na yavana, sa sega ni savasava vei kemuni. Kei na eri, na eri e vaka e dua na ravete. Sa mama vakarua na kena, a sa sega ni wase sara na yavana, sa sega ni savasava vei kemuni. Kei na vuaka, a sa wase sara na kena ququ, ka sa sega ni mama vakarua na kena, sa sega ni savasava vei kemuni. Mo ni kakua ni kania na lewedra, mo ni kakua tale ga ni tara na yagodra ni sa mate, era sa sega ni savasava vei kemuni. A vakaraici au toka. Qori na Kalou. Trust-taka ga na vosa ni Kalou. Au raici koya ni sega ni via vakacegu vakalailai. Veiraiyaki o koya, au sa qai tukuna vaka, orait, daru qai tale va dua na wase ni vola qo. Qo na Kalou ga me vosa tiko ga vei iko vata kei au. Aisea 66, 15, 17. Ni na lako dina mai ko Jiova na buka waqa, ena vaka tale ga na covulaca na nona qiqi ni valu, me ia na nona veisausau me na cudru katakata, kei na nona veivunauci ena yameyame ni buka waqa. Na buka waqa kei na iseleiwau sa na ia kina na veilewai kei ira na tamata kece ga ko Jiova. Ia ena lewe vuqa ena vakamatea ko Jiova, ko ira era ia na veivakatabui, kei ira era ia na veivakasavasavataki na veiwere, ka ra muri koya e dua sa tiko e loma, ka ra sa kana vuaka, kei na ka vakasisila, kei na kalavo, era na vakaoti vata ga, sa kaya ko Jiova. Sa wasea tiko vua na Kalou, sa vakaraitaka tiko na nona vosa. Ni o koya ena lewe levu na vakamatea ko Jiova ena siga. Nona cudru katakata ena buka waqa. Wili tale ga kina o ira era kana vuaka. Au raici koya. Warai mada ga ni dua tale veivosaki keirau kitaka sa qai oka. Oti tale e rua na macawa, caka dua na soqo e koronivuli. Moku eso na vuaka. Au duty tale kina na yakavi ya. Noqu curu yani valoma ni valenikana, au sa vakasamataka na cauravou ya. Au vakaraici koya, koya toka sara toka vaqo vana dua na kona, vuni toka o koya. Au vaqo toka i keri, de qo duru na lai sota ni keri. Vakacaca viriviri sara ya, au qai ga kidacala koya, au sa ravi tu yasana. Mai raici, raici sobu ena nona veleti. Kana baked beans toka o koya. Au qai tukuna vua, iko na gone vuku. Baleta na vuku na rerevaka na Kalou. Veiwekani lomani, ni sa lomani keda free na Kalou, na ka ga e vinakata o koya meda vakarokorokotaki koya ena noda vakayagataka na ka savasava. E tolu na mataqali kakana e vakaraitaka na vosa ni Kalou vei keda. Matai na ideal, koya e vakarautaka na Kalou, cecere duadua. Ni da kania, eda na bulabula vinaka kina. Na vua ni kau vata kei na vegetables. Na kena ikarua, na gauna sa takoso kina na waluvu, sa qai vakatara na Kalou na lewe ni manumanu. Ia tiko ga ko e rawa ni da vakayagataka. Eda kakua ni vakayagataka sara vakasivia. De na tauvimate levu tale kina, baleta nikua sa levu na mate sa veiveitauvi tiko. Sa sega wale ga ni tauvi keda na tamata, tauvi ira tale ga na manumanu. Da vakayagataka toka ga vakalevu na ideal. E tiko sara ga ko e sega ni ciqoma na Kalou, e tawa savasava. Vakayagataka ga na ka savasava, baleta na Kalou keda qarava, ko e Kalou savasava tale ga. Ni sa vakabulai keda na loloma oqo, e gadreva lomalagi meda vakayagataka tale ga na ka e savasava, me rawa ni rokovi kina na Kalou ka vukei tale ga kina na noda bula ni veiwekani kei Jisu Karisito ena veisiga ni noda bula. Sega wale ga oya, ra veiwekani lomani. Qai tukuna tale ga vaqo na vosa ni Kalou ena kena ikuri, na noda rerevaka na Kalou, vakarokoroko vei koya. Dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurivuri ni wai. Na tiki ni Vola Tabu vakaperitania e tukuna tiko vaqo, worship him who made the heavens, the earth, the sea, and the springs of water. Na worship, ra veiwekani lomani, e kune ga na loma ni lotu. Na noda sa vakabulai ena loloma ni Kalou, ena itukutuku talei ni Easter oqo. Na Kalou ko vakabulai keda, e sa sureti keda ka vakamasuti keda ka kerei keda meda sa lotu duadua ga vua, ka vakarokoroko duadua ga vua, ka worshiptaki koya duadua ga. O koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. Na itukutuku ni matai ni agilosi oqo e semati keda tiko ki na cava, ki na worship system cava e vinakata na Kalou meda worship kina, meda lotu kina, ka rawa ni vakananumi keda ni tiko e dua na Kalou ka dau ni veibuli. Na itukutuku ni agilosi oqo e semati keda tu ki na ikava ni vunau, nona vunau na Kalou. Ena Lako Yani 28 ki na 11. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Mo nanuma na siga ni vakacecegu, mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina, kitaka kina nomu cakacaka kece ga. Ia ni kavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, na nomu tamata, se nomu vada, se nomu manumanu, se nomu vulagi sa tiko nomu loma ni bai, ni sa buli lomalagi kei vuravura, kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova. Ena siga e ono sa vakacegu ni kavitu ni siga. O koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Veiwekani lomani, na itukutuku ni loloma nei Jisu Karisito, ni sa vakabulai keda ena nona loloma soli wale, e gadreva wale ga koya vei keda na tamata, tabu saka yani, eda bula ena nona loloma, ka da vakabulai ena nona loloma, meda lesu tale meda worshiptaki koya. Ena siga ga a virikotora na Kalou mani vakatekivu me yacovi keda tiko ga mai dai, na ikavitu ni siga na nona siga ni vakacecegu na Kalou. Veiwekani lomani, qori na nodra Siga Tabu ga na Jiu. Veiwekani lomani, na Siga Tabu qo se vakatabuya sara ga mai o koya mai na imatai ga ni macawa ni history ni vuravura eda sa bula donumaka tiko edai. Ena nona cakava mai o koya na cakacaka na imatai ni siga, karua ni siga, katolu, kava, kalima, kaono. Buli Ivi vata kei Atama o koya na kena ikaono. Qai bulia tale o koya e dua na siga me vakalougatataka, me vakacegu kina, ka vakatabuya me nona Siga Tabu na Kalou. Na Siga Tabu, na siga e sovaraka kina na Kalou na nona veivakalougatataki. Ka gadreva o lomalagi ni da vakabulai na nona loloma, meda mai sokalou ka mai worshiptaki koya, me rawa ni sovaraka o koya vei keda na nona blessing tawamudu oqo. Veiwekani lomani, na cava e via kauti keda lesu tale tu kina na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo? Meda sa lotu duadua ga ena siga ka vakananumi keda kina o koya ni o koya na dauniveibuli, baleta ena Aisea 66:22, 23: Me vaka sa na tu e mataqu na lomalagi vou kei na vuravura vou kau sa cakava, sa kaya ko Jiova, ena tu vaka tale ga kina na nomudou kawa kei na yacamudou, ia mai na vula e dua ka yacova na vula kadua, ka mai na siga tabu e dua ka yacova na siga tabu kadua. Era na lako mai na tamata kece ga me ra mai cuva e mataqu, sa kaya ko Jiova. Ena lomalagi vou kei na vuravura vou, ena loma ni bula tawamudu, era na lako mai kina na veimataqali tamata kece ga ena nona siga tabu duadua ga na Kalou, me ra mai worshiptaki koya kina na Kalou na dauniveibuli. Talei na vakasama ya, ra veiwekani lomani. Sa rauta me kauta, me vakararamataki vuravura cake tiko ga edai na Kalou ena bibi ni nona siga tabu, baleta na siga tabu duadua ga oqo, ra veiwekani lomani, ni da sa na yaco yani lomalagi, eda na qai lai sokalou tale ga kina vata kei koya ga na Kalou, koya a vakatabuya mai na imatai ni siga, mai na imatai ni macawa ni history ni vuravura oqo. Na siga tabu ga ko se vakatabuya ga na Kalou mai na ivakatekivu, ena vakatabui tu ga na veitabagauna kece ni noda bula e vuravura, se sega ni veisautaka vakadua na Kalou, ka na lai vakatabuya tale, eda na lai vakatabuya tale ena lomalagi vou. Ni rairai vinaka, ra veiwekani lomani, ena loma ni Easter oqo, ena nona mai sereka tiko na nona loloma levu na Kalou vei keda, ka kacivi keda tiko, na wekaqu, au sa vakabulai iko ena noqu loloma. Gole mai, daru mai vakasigatabu vata ena noqu siga tabu, na ikavitu ni siga, na siga Vakarauwai. Baleta na siga tabu oqo au vakarautaki keda tiko kina i vuravura. Tukuna na Kalou vei keda, baleta Na Siga Tabu ga oqo eda na lai vakasigatabu kina ena lomalagi vou. Talei na vakasama ya, ra veiwekani lomani. Sa oti ya. Baleta na cava? Meda rerevaka kina na Kalou, meda vakarokorokotaka na Kalou, meda lesu tale ki na nona Siga Tabu na Kalou. Tukuna vaqo na Vakatakila 14:7, sa vakarau tini na vunau ni siga levu edai. Dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna me lewa. Tukuna vaqo na Vola Tabu vavalagi, na tiki ni Vola Tabu vavalagi ya. Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Na vosa oqo has come, ni vakayagataki, kena ibalebale, na kena ibalebale oqo, e sa yaco sara tiko ga. Veiwekani lomani, na Kalou ena nona loloma, nona vakaraitaka vei keda, kakua ni via leqataka na nomuni bula tawamudu. Na nomuni bula tawamudu au sa solia wale vei kemuni ena vuku i Jisu Karisito. Ni ciqomi Jisu Karisito, ni vakatusa nomuni malumalumu, ni ciqomi Jisu me nomuni Turaga, me nomuni iVakabula. Ka ga mo ni cakava, ni kakua ni leqataka, baleta keda sa bula tiko edai na gauna ni veilewai. Kalou sa via kacivi keda tiko vakatikitiki ena gauna edai, meda sa nanuma na nona lomani keda ena Easter oqo. Ena veigauna kece e dodonu meda sa vakananuma tiko kina, da taura e dua na aua ena veisiga meda vakananuma na nona loloma levu. Baleta qo na gauna na Kalou sa vakayacora tiko na nona veilewai levu mai lomalagi. Tukuna vaqo na tamata ni Kalou, Taniela 7:9-10: Au raica tiko ka so na itikotiko vakaturaga sa qai viri toka. E sa dua sa ka dede sara na nona bula sa tiko mai, sa vulavula na nona isulu. Me vaka na uca vulavula kei na drau ni uluna, sa vaka na vutika ni sipi savasava. Sa nona itikotiko na yameyame ni bukawaqa, ia na yavana sa vaka na bukawaqa. A bukawaqa sa drodro mai vua, ka sa udolu vakaudolu sa qaravi koya, ka oba vakaoba sa wavu tu e matana, sa tiko ena mataveilewai, a sa tevuki na ivala. Sa tekivu tu mai lomalagi na veilewai. Veiwekani lomani, kevaka na lako mai o Jisu, sa na mai solia vei keda na keda isau. Lako cake i lomalagi, se o na tiko, kena ibalebale ena vakayacori e dua na veilewai ni bera na nona lesu mai. Na gauna oya keda sa bula sara tiko ga kina edai. Ni da tiko i vale na gauna ni vakatatabu, vakatara tiko na Kalou meda lako curuma edai. Ni ka rairai vinaka mo vakasamataka vakabibi na kemu itinitini. Na vanua o na tini kina ena ilakolako oqori, veiwekani lomani. Gauna cava sa tekivu kina na veilewai? Tekivu na veilewai na 1844. Ena parofisai balavu duadua ena iVola Tabu, tukuna vaka Taniela 8:14: Sa kaya vei au ko koya, me bogi 2300 ena qai vakasavasavataki na vala tabu. Vakasavasavataki na vala tabu e vakatakarakarataka na nodra veilewaitaki na Isireli ena vala tabu, ka mai vakarautaka na Kalou me tara, me ra vakananuma kina ni tiko tale na iyaloyalo dina ni vale tabu ya mai lomalagi. Ni sa curu o Jisu ena 1844 ena loma ni loqi tabu sara, me sa tekivu na veilewai, me veilewaitaki keda. Veiwekani lomani, gauna bibi eda sa tiko kina edai. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni vakatara eso na veika vaka oqo, meda rawa ni tu mada ga kina i vale, meda dui dikevi keda. Sa vakacava tiko o yau? Vakacava na kequ itinitini? Sa vakasamataka vakabibi edai na nona loloma levu na Kalou me baleti iko vata kei au. Na Easter oqo, rawa ni tekitekivu vou vei iko na wekaqu, rawa ni tekitekivu vou tale ga vei au, vei keda taucoko na vakarogo edai. Meda rawa ni kila ni o keda taucoko na rairai na mata ni veilewai. Na Dauvunau 12:14: Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, se na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Kalou vinakata mo cakava e dua na digidigi me baleti lomalagi edai sara ga. Au sa na tinia na ivunau ena siga levu nikua. Kalou, ena nona lomani keda, e totogi mate tu vei keda ni da tamata ivalavala ca. Veiwekani lomani, na itukutuku talei, na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Sa qai tala na Kalou na Tamana e dua ga na Luvena, o Jisu Karisito, me mai mate vakaloloma ena vukumu, ena vukuqu na wekaqu, me rawa ni daru rawata kina na inuinui ni daru na vakadonui ena mata ni Kalou. O koya ena loyataka na nodaru kisi. Na kisi kece e loyataka o Jisu, ena rawata ga na qaqa. Na wekaqu lomani, ena ka talei mai cakava na nodaru bula o Jisu Karisito. Ena sega ni mai valataki keda na noda italatala qase, na professor of theology. Ena valataki keda ga o Jisu Karisito, Mo trustaka duadua ga na nona vosa bula. Na wekaqu lomani, o Jisu sa mai reconciletaki keda meda sa rawa ni lai nona lewe ni matavuvale tale ga na Kalou. O Jisu sa cakava na veivinakati oqo me rawa ni da okati, meda adoptaki, meda luve ni Kalou tale ga. Qo na ka cecere mai cakava na Kalou ka mai vakananumi iko kina vata kei au. Ena ka levu sa solia vei kedaru na Kalou. Soli wale. Na wekaqu, kerea wale ga koya mo rerevaki koya. Nomu sa digitaka sara ga edai mo sa muri Jisu duadua ga, mo sa muria na nona ivunau, mo sa vakayagataka ga na ka savasava. Vakarokorokotaki kina na Kalou, na yagoda na nona vale na Kalou. Ka vakauasivi mo sa vakatabuya edai na nona Siga Tabu na Kalou. Baleta ni cava na bula oqo, na lotu ga keda cakava tiko i vuravura edai, eda na lai tomana ena vuravura sa bera mai. Na vuravura oqo, na vuravura wale ga ni noda vakarautaki ki na bula talei dina mai lomalagi. Na bula e sega kina na mate. E vakarautaki keda na Kalou na itukutuku oqo ni nona lesu mai, me sa mai kauti ira na nona tamata me ra lai bula tawamudu vata kei koya na Kalou, ka vakabulai ira ena nona loloma. O ira ga era sa lomani Jisu. Na wekaqu, Jisu, koya e dodoka tiko yani na ligana vei iko ena siga levu nikua. O yau mo biuta laivi mada qo, biuta tani mada qo, mo qai lako mai, mai lotu. Kua, na wekaqu. Na ituvaki ga ni bula iko tiko kina edai, lako mai vei Jisu. Nona itavi na Kalou me vakasavasavataki iko, me roqoti iko, me kisivi iko, ka tukuna vei iko, o iko na noqu tamata. O iko, au a vakabulai iko ena noqu loloma. Na nomu isala koula sa waraki iko tiko edai. Ke o gadreva mo rawati lomalagi, na wekaqu, ena siga levu nikua, au sureti iko, sureti iko lomalagi. Mo laveta wale ga na ligamu ena vanua cava ga o dabe tiko kina. Mo laveta wale ga na ligamu, mo tukuna, Turaga, au via rawata na bula ena rukumu duadua. Ni liutaki au tiko ena gaunisala rabalailai qo, me lai dua tale ga vei au na sala koula mai lomalagi. Laveta wale ga, au via masulaki iko ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na wekaqu. Digidigi qori, iko na sega ni regrettaka. Drau na sota dina ga kei na Gone Turaga vinaka, Jisu Karisito. Sa dua na noda masu. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni vakananumi vuravura tiko ena mua ni macawa oqo, na nomuni mate. Sa rui ka bibi, baleta e solia vei keimami na yalo malumalumu ni sega ni dua na ka vinaka e tu vei keimami. Keimami rawata na inuinui ni bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito duadua ga. Ni vukei keimami, keimami vakananuma tiko na veisiga na bibi ni mua ni macawa oqo. Me kakua wale ga ni keimami vakananuma ena dua ga na mua ni macawa, me keimami vakananuma tiko na nomuni mate ena veisiga kece ga. Na Kalou, baleta ni sa rui bibi vei keimami. Kevaka e sega na nomuni mate, nomuni dra, keimami na sega ni rawata na inuinui ni bula tawamudu. Ni vakasinaiti keimami ena nomuni Yalo Tabu. Nomuni Yalo Tabu ena solia vei keimami na kaukauwa me keimami cavuikalawa, me keimami sa digitaka, me keimami maroroya na nomuni vunau, na nomuni Siga Tabu. Keimami vakuwai keimami mai vua na ka dukadukali, tawa savasava. Keimami sa cavuikalawa tale ga me keimami vakarokorokotaki koya duadua ga na Dauniveibuli. Ena nomuni Siga Tabu, na nomuni vakarautaki keimami, nomuni vakarautaki Viti ki na siga talei. Neimami na soqoni vata ena nomuni vale tabu mai lomalagi, ena nomuni imatai ni Siga Tabu, me keimami qaravi kemuni kina. Vinaka vakalevu na inuinui bula oqo ena vuku i Jisu Karisito. Mo ni vakalougatataka na vuravura oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma vei keimami edai. Ni veivakarautaki tiko kina na Kalou levu. Na yacamuni o Jiova Jaire na Kalou ena vakarautaka. Me cecere ka rokovi ka dokai duadua ga na yacamuni Jisu na neimami isoro kei vakabula.